Ja, grüß eich miteinanner. Also, es werds eich wahrscheinlich fragen, was ma mir heit bei eng da tun. Also, mir san die Geschwister Kainzmayr, mir kommen von Unterneukirchen, das is da bei Altötting. Und die Wirtin hat uns angerufen, was mir heit auf Nacht tun. Dann haben ma gesagt, na ja, das wissen ma eigentlich noch gar nicht so genau. Hat sie gesagt, ja, sie weiß, wir sollen da herfahren. Ja, wir haben das Wirtshaus davor gar nicht kennt, aber es is eigentlich ein recht schöner Biergarten und wir mögen euch eigentlich auch gar nicht vertreiben. Also wir hoffen, dass es nicht ganz schlimm wird. Wir tun eigentlich nur im Hintergrund ein wenig spielen, da dürfts ihr ratschen. Und wenn wir dann mal zwischendurch ein paar Gstanzl haben, dann dürfts ihr von uns aus auch gerne ein wenig aufpassen und ein wenig lachen. Bevor wir jetzt anfangen zum Singen direkt, haben wir aber noch etwas in eigener Sache. Also wir sagen's halt immer nur dazu, falls wirklich, falls irgendwen bloß interessieren darf, gell. Also, ja, es is ja so, wir zwei, wir sind noch Single. Ja. Nein, also, jetzt darf's mich halt schon ein wenig interessieren, wie es da heute so ausschaut. Vielleicht können wir's einmal so machen, vielleicht heben mal alle Männer die Hand hoch. Wer sucht denn noch eine Frau? Ah, ich weiß auch nicht, oder machen wir's vielleicht anders? Machen wir's so, jetzt heben mal alle Männer die Hand hoch, die wo zwar schon eine Frau haben, hätten aber gerne eine andere. Mir san der Martin und Katharina und singen tun ma recht gern. Drum könnt's jetzt von uns a etliche Gstanzl jetzt hören. Zu euch san ma gern kummen, ja, wirklich ganz gern, weil bei uns in Unterneukirchen mag uns eh niemand mehr hören. Wenn ein Jäger aus Versehen a Kuh erschießt, dann steckt er ihr en Hasen ins Maul, weil schlau er auch ist. Dann sagt er zum Bauern, er hätt die Kuh beim Wildern erwischt. Wenn a Jager auf die Jagd geht, hat er immer en 19er Schlüssel dabei. Wenn er en Greisel heuer schießt, dass er aber schramm kunn sei Gwei. Ja, ich weiß net, vielleicht haben wir ja heit sogar en Jager irgendwo drunter. Weil, wisst ihr's eigentlich, warum dass die Jager so ungern zur Kommunion gehen? Ja, weil zu Fuß is ener zu weit und mit dem Jeep dürfen se net reinfahren. Warum Lehrer und Lehrerinnen so gern zusammen heiraten, des hat schon sein Grund, so dass wenigstens miteinander in der Woch kommen auf 35 Stund. Ja, da muss ich Ihnen gleich a kleine Geschicht dazu verzählen, weil unser Schwester, die is nämlich aa Lehrerin und a Kollegin von ihrer, die is in Minga oben gewesen, gell, in München. Jetzt is eh bald wieder September, Schulanfang, gell. Jetzt war da der erste Schultag. Jetzt hat's da die Klassenlisten da liegen gehabt und hat abhackeln müssen, ob alle da sind, gell. Ja, jetzt hat's das Lesen aa so angefangen, hat's gesagt: Mustafa El Ezari, hat's das gehört, Jür. Hat's weitergelesen, Ahmed El Kabul, hat's das wieder gehört, Jür. Hat's weitergelesen, Kadir Sel Olmi, hat's das wieder gehört, Jür. Hat's weitergelesen, Mohammed Sel Ara, hat's das wieder gehört, Jür. Hat's weitergelesen, Mi Ka Elma Ir. Stad was. Keiner hat sich gemeldet, hat sie sich gedacht, hey, is er net da, gell, hat's nochmal laut vorgelesen, hat gesagt, Mi Ka Elma Ir. Wieder stad was, grad so stad wie da, keiner hat was gesagt, gell. Hat sie sich gedacht, das gibt's ja net, oder schlaft er, der Krippe? Hat sie's nochmal gesagt, hat gesagt, Mi Ka Elma Ir. Auf einmal hat sich einer aus der ersten Reih gemeldet, hat er gesagt: Frau Lehrerin, ich glaub, Sie meinen mich, aber mein Name wird Michael Mayer ausgesprochen. Ja, und nur Gstanzl waren ja aa fad, gell? Jetzt haben wir heit a kleines Liedl mitgebracht. Ja, und heit singen wir mal mein Lieblingsliedl. Ja, das muss man schon dazu sagen. Das ist am Martin sein Lieblingsliedl. Also erwartet net zu viel. Das singen wir jetzt einfach. Ich bin der Bauer. Bloß die Dirn, die bin ich. Ich bin der Feuerwehrkommandant. Und en Kuchen backen tu ich. Ich sitz bei jeder Veranstaltung vorn. Und die Schuh, die putz ich. Ich sitz bei jeder Veranstaltung vorn. Und die Schuh, die putz ich. Ja, also, wenn wir das Liedl so anfangen, dann ist das so wie Martin sein Lieblingsliedl, aber eigentlich passt das zu uns zwei jetzt nicht ganz so. Und jetzt singen wir's einmal so, wie es bei uns daheim eigentlich ist. Ich schaff an. Und tun muss alles ich. Ich kauf gern ei. Und zahlen muss alles ich. Ich hab fünf Dirndlgewänder. Bloß a Lederhosen hab ich. Ich hab fünf Dirndlgewänder. Bloß a Lederhosen hab ich. Ich hab den ganzen Tag mein Mui offen. Aber heiser werd ich. Mi laden's gern auf en Schnaps ei. Aber trinken muss en ich. Ich hab gern einmal ein kleines Reischerl. Allweil nüchtern bin ich. Ich hab gern einmal ein kleines Reischerl. Am nächsten Tag Kopfweh hab ich. Ich nehm alle Auftritte an. Und drum kümmern muss mich ich. Auf der Visitenkarte bin ich vorn drauf. Grad hinten drauf bin ich. Ich hab a E-Mail-Adress. Sie meinen, sie ist gescheiter wie ich. Ich hab a E-Mail-Adress. Aber s Passwort weiß ich. Mich fragen se um d' Handynummer. Und Nachrichten krieg ich. Ich hab en Haufe Verehrer. Aber zurückschreiben muss ich. Ich hab en Haufe Freundinnen. Und en Chauffeur, den mach ich. Ich hab en Haufe Freundinnen. Und heimbegleiten tu's ich. Ich bin viel fort. Und daheim bleiben tu ich. Ich geh gern in d' Berg. Und en Rucksack trag ich. Ich richt mich schee zamm. Sie möcht scheener sei wie ich. Ich richt mich schee zamm. Aber gschickt werden tut's nie. Jetzt hör mer auf zum Singen, sonst gang's ewig dahin. Schimpfen derft's den andern und loben derft's mich. Aber jetzt is wirklich aus, mir freuen uns über en Applaus. Jetzt is wirklich aus, mir freuen uns über en Applaus. Wenn Adam und Eva zwo Chinesen gwen wären, dät mer heit noch im Paradies leben, weil die statt em Apfel d' Schlang zammgessen hän. Bei der Ausbildung zum Landwirt wird jetzt e Reise nach Jerusalem gemacht. Da junger Bauern an der Klagemauer des Jammern beibracht. Was sich die meisten Männer wünschen, des sagen mer eich ganz gschwind: Zwo Frauen und zwo Motorsagen, weil meistens eine spinnt. Mir hören jetzert auf und geben jetzert Ruh. Schee war's ja net, aber für eich gut gnua.